Parlamentu Nasionál aprova ona proposta lei medidas de tutela legalidade urbanística. Proposta lei númeru 9/6 primeira, kona-ba medidas de tutela da legalidade urbanística ne'e, governu aprezenta ba Parlamentu Nasionál iha segunda semana ne'e, hodi husu Parlamentu Nasionál atu aprova lei refere, nune'e bele haforsa governu atu regula no foti medidas ba asaun sira ne'ebé konsidera la tuir regras, liuliu ba dezenvolvimentu iha territóriu laran tomak. Iha prosesu diskusaun ba lei ne'e, deputadu sira husi bankada opozisaun kestiona proposta lei ne'e, tanba konsidera lei ne'e atu legaliza asaun eviksaun ne'ebé governu hala'o iha kapitál Dili. Lei ne'e parese iha relasaun ka iha tem a ver direta ka indiretamente kona-ba planu urbanizasaun ho planu ordenamentu. Ke tuir ha'u-nia hatene ne'e, sá tan iha munisípiu sira-ne'e ne'e, planu sira-ne'e seidauk iha. Planu ordenamentu, por ezemplu, iha Dili ne'e, área komersiál mak ida ne'ebé ha'u seidauk, ita seidauk hatene ida. Área ida ne'ebé ema bele halo, populasaun bele halo ninia uma. Embora rai ne'e ninia propriedade, maibé kuandu ordenamentu, iha planu ordenamentu mak bá orienta. Ha'u-nia konkluzaun mak ne'e. Tanba agora ne'e eviksaun ho demolisaun sira-ne'e la'o hela. Entaun ita-boot sira mai lalais ho lei ne'e, lafulafu, para atu legaliza asaun sira ne'ebé agora la'o hela. Maibé tuir loloos ne'e ita lei ne'e ita prepara antes, molok ita atu bá implementa, ezekuta ne'e. Labele ita ezekuta tiha, ita enfrenta tiha problema, maka ita foin kria lei. Ida-ne'e mak kria konfuzaun ba iha komunidade nia leet. Se lei iha uluk, ha'u fiar katak governu sei de'it bele implementa ho di'ak. I ita-nia povu ida-ne'e mós bele komprende muito bem kona-ba ida-ne'e, lala'ok ida-ne'e. Tanba lei be própriu ba ida-ne'e ne'e kan foin mak ita atu halo. Maibé antes ne'e, ita-nia komunidade sira mós halo tiha konstrusaun iha fatin-fatin. Komesa husi Dili laran ba to'o iha munisípiu. Mais ou menus kuandu lei ne'e iha, lei ne'e kuandu aprova duni parlamentu, ita-boot sira bele halo duni tata kota ne'e bele di'ak duni ka lae. Ita prodús lei barak, ita halo polítikas públikas barak, maibé iha implementasaun no monitorizasaun mak ita falla totál. Ita falla totál. Tanba polítika públika lei sira iha, mas depois iha implementasaun, kompeténsia ida husi ema ida, governante ida ba governante ida, baralla totalmente. Ita haree husi atuasaun sira ba despeju administrativu sira. Governante ida ne'ebé nia kompeténsia atu propor lejizlasaun i atu asegura katak lejizlasaun sira implementa ho di'ak, nia mak bá tiha terrenu halo tiha atuasaun. Hatán ba preokupasaun ne'e, bankada governu hateten, lei nia objetivu atu reforsa planu governu nian ba futuru, no importante ba dezenvolvimentu nasaun nian. Atuasaun sira liu ba kotuk ne'e, ho ninia baze legál ne'ebé iha, maka governu kaer ba baze legál sira-ne'e, maka depois halo atuasaun sira-ne'e duni. Dala ruma, ita hanoin katak proposta de lei ida mai ne'e para atu rezolve buat hotu-hotu. Artigu 18 ne'e, atu bele rezolve buat hotu-hotu, se hanesan ne'e ita la presiza tan lei barak, ita bele mai ho Konstituisaun da Repúblika, ka ho ruma bele rezolve buat hotu-hotu, mas lae, realidade. I governu mai ho ninia inisiativa ida-ne'e, apresia ba governu mai ho inisiativa ida-ne'e para atu sai hanesan instrumentu legál ida tan, ba komplementa instrumentu sira seluk, ba sai forsa ba governu para bele implementa ninia programa no mós polítika sira ne'ebé mak iha. Kuandu ita haree iha situasaun ikus-ikus mai, ita haree ba kotuk, ita bele dehan tarde. Ho progresu situasaun agora, ita bele dehan tarde. Mas kuandu ita haree ba oin, ha'u hanoin seidauk tarde liu karik. Ho hanoin sira-ne'e hotu, hanesan preokupasaun boot ida ba futuru. Tanba ne'e mak ita tenke hanoin ona, halo lei ida, pelumenus fó podér ka fó hanoin, fó forsa ida ba governu, hodi bele rezolve situasaun sira-ne'e, bele lalais liu. Mós ha'u haree ona katak iha problemas boot ida ke ita sei hasoru iha futuru mai, kuandu ita la hanoin ona atu halo lei sira-ne'e. Lei ida-ne'e la'ós dehan katak ita atu implementa halo loos hotu kedan buat hotu-hotu. Mas pelumenus iha sosializasaun, depois de sosializasaun, Ita-nia komunidade hatene ona katak ida-ne'e mak bele halo, ida-ne'e mak labele halo. Pelumenus iha. Maski nune'e, proposta lei medidas de tutela legalidade urbanística ne'e, Parlamentu Nasionál aprova ona ho votus a favór 39, kontra 0 no abstensaun 19. Proposta lei ne'e sei regula sidadaun sira atu labele halo uma arbiru no la tuir padraun ne'ebé bele hamosu risku ba dezastre wainhira akontese udan, no lei ne'e mós sei regula xineza sira ne'ebé halo konstrusaun loja la iha lisensa husi governu. Marito da Costa, Adriano Verdial, GMN.